Halo, assalamualaikum semua. Halo, assalamualaikum semua. Nama saya Rizal Yusuf. Hari ini kita live dari kedai komputer Teratek. Teratek ini ialah sebuah kedai komputer yang beralamat di Kompleks Karamunsing di ground floor satu baris ini KFC, Takoyaki dan Pak Kopi. Kami punya operating hours. Kami buka setiap hari 10 pagi sampai jam 8 malam, Isnin hingga Ahad. Sesiapa yang ada masalah komputer, ada masalah dia punya laptop, ada mungkin masalah monitor, printer, okay, kamu boleh bawa terus kamu punya device tu ke sini, atau kalau kamu ada sebarang pertanyaan seperti mau tanya harga, mau tanya stok dan sebagainya, kamu boleh WhatsApp juga. Saya punya number yang tertera di dalam screen ni. Saya punya number di sana, Rezwan Teratek Karamuncing, dan saya punya number tu aktif juga 10 pagi sampai jam 8 malam, Isnin hingga Ahad juga. Okay, dia ikut ini operating hours ini kedai. Okay. Dan pada hari ini saya akan berkongsikan, hari ini dan hari-hari yang seterusnya saya akan berkongsikan tentang ini masalah-masalah komputer. Seterusnya dia punya penyelesaian, dia punya penjagaan yang betul, dia punya penggunaan yang betul. Okay, apa yang kita patut tahu sebagai pengguna komputer. Kan kadang-kadang mungkin kita sebagai pengguna komputer ni kita sedia maklum tentang penggunaan komputer, penggunaan laptop tersebut, tapi kita tidak pasti atau kita pun tidak tahu yang kita buat tu cara kita guna tu betul atau tidak. Kan betulkah, salahkah, kenapa kita balik-balik tukar bateri, kenapa balik-balik tukar charger, kan kenapa balik-balik laptop tu auto shutdown, kenapa laptop tu balik-balik blue screen, kan semua ni ialah salah satu petanda yang menunjukkan mungkin ada kemungkinan cara penggunaan kita tu salah. Okay, tapi kita tidak tahu, kita pun tidak pernah tanya, orang pun jarang-jarang bagi perkongsian. Okay, so di sini saya akan kongsikan apa cara penggunaan yang betul, macam mana cara penjagaan yang betul, kalau ada masalah apa macam mau selesaikan. Kan tak semestinya setiap kali ada masalah um, cuma juru teknik komputer yang boleh selesaikan, atau ini bisnes komputer atau kedai komputer. Okay, ada sahaja masalah yang actually kita sendiri sebagai pengguna komputer boleh selesaikan. Dan untuk itu semua saya akan kongsikan secara percuma saja. Okay, kamu bolehlah panggil kamu punya kawan-kawan, panggil kamu punya saudara mara, kamu punya adik-beradik, sesiapa sajalah pengguna komputer yang kamu kenal tu, bagi tahu dia orang untuk follow kami punya account. Okay, kami ada ini account TikTok, YouTube dan Facebook, dan paling penting sekali saya punya number di sana, Rezwan Teratek Karamuncing, supaya tidak terlepas mana-mana kami punya perkongsian atau
perkembangan tentang apa-apa yang kami bawa lah selama ini. Okay, so apa kabar semua, dan okay, sekejap kita cek dulu sini. Dan pada hari ini kita ada terima beberapa device yang bermasalah kan. Dan buat pengetahuan semua, setiap masalah device yang kami terima ini tidak ada yang pelik, tidak ada juga yang baru-baru kami baru jumpa kan. Dia ni masalah yang berulang, dan itu menunjukkan masih banyak pengguna komputer di luar sana yang tidak tahu kan, tidak tahu cara penggunaan yang betul, tidak tahu cara penjagaan yang betul. Sebab kami masih sama, kami masih terima masalah yang sama, sedangkan ini masalah-masalah semua ni kan, kalau 100% masalah tu mungkin boleh diselesaikan atau dicegah awal kan, sebelum dia ni terjadi. Jadi saya akan kongsikan di sini, dan saya akan highlight di sini tentang ini auto shutdown kan, atau off sendiri. Apa punca dia? Apa punca ini laptop auto shutdown? Apa punca ini laptop off sendiri kan? Selain daripada blackout atau dia punya apa-apalah kan, kita yang sendiri off kah? Apa punca dia? Sesiapa yang pernah mengalami situasi macam ni kan, masa dia guna laptop dia tu, tiba-tiba laptop dia tu ter-off sendiri, auto shutdown sendiri, dia mau on pun tidak dapat, nanti kemudian baru dapat on, kadang langsung tidak dapat on kan. Itu semua tu ialah petanda kan, petanda awal atau petanda yang berulang kali sudah keluar kan, tapi still tidak kena bawa untuk pergi repair. Okay. Okay, sesiapa yang pernah alami masalah macam ni, inilah pentingnya untuk kamu masuk dalam live ni, sebab di dalam live ni saya akan bagi cara penjagaan kan, macam mana mau cegah dia ni, laptop ni daripada auto shutdown kan. Mungkin tidak kena pada masa sekarang kan, tapi nanti kalau terjadi sama kamu punya laptop, di sanalah kamu baru dapat tahu yang sebenarnya cara penjagaan kamu tu jauh daripada yang betul punya cara. Okay. Ini laptop yang auto shutdown ni dia berlaku bila kita gunakan laptop, okay? Tapi ramai user, ramai pengguna di luar sana abaikan. Dia anggap ini auto shutdown mungkin macam biasa lah, dia lebih kurang begitu, tidak ada yang serius sangat. Okay? Maksudnya bukan masalah yang serius. Jadi itulah sebabnya bila kamu rasa ini tidak serius kan, dia akan jadi masalah yang besar. Okay. Setiap apa yang berlaku di kita punya komputer, di kita punya laptop ni mesti ada sebab dan puncanya sekali. Okay. Apa punca dia, apa penyebab dia, apa jalan penyelesaian dia. Okay. Jadi ada beberapa punca yang membuat kamu punya laptop, membuat kamu punya komputer tu auto shutdown. Okay. Yang pertama ini overheating. Saya bagi tahu dulu dia punya senarai semua. Okay. Yang pertama overheating, panas melampau. Kan, bila kamu punya laptop tu terlampau panas, kan, kamu pun tidak aware, kamu pun tidak sedia maklum tentang kepanasan laptop ni memang bahaya, dan kamu pun tidak pernah tahu kan, untuk kalau kamu pun tidak tahu yang ini laptop ni dia ada suhu yang ideal kan, dia ada suhu yang optimum, dia ada suhu yang bahaya kan. Kamu pun tidak tahu yang sebenarnya mau cek suhu ni tidak perlukan technician, kita sendiri boleh cek menggunakan software yang percuma kan. Banyak sangat yang kamu tidak tahu kan, akhirnya kalau still kamu tidak ambil tahu, dan dia akan still mengeluarkan duit lah untuk di repair macam begitu. Kalau nak minta kasih clean das mau tambah, iya betul. Kalau mau buat cleaning, ya
perlu buat bayaran. Sebab ini cleaning nih kan dia bukan tiup-tiup di luar saja. Kita kena buka device tu, and then kita kena buat cleaning, tukar thermal paste dan thermal pad. Kita masuk balik tentang overheating tadi. Overheating ni sebenarnya masalah yang berulang dan boleh dicegah. Cara pencegahan dia ialah dengan buat maintenance berkala untuk kamu punya laptop ni. Untuk laptop atau komputer ni sebaiknya maintain atau sebaiknya bersihkan setiap 6 bulan sekali atau setahun 2 kali. Dia bukan setakat bersihkan tiup-tiup habuk di luar atau vacuum atau setakat bersihkan habuk, dia bukan macam tu. Caranya kita kena buka, bersihkan tu habuk semua, ganti thermal pad yang rosak, barulah itu dikira komplit, pembersihan yang komplit. Kalau kamu tidak buat yang ini, dia akan menyebabkan ini laptop overheating. Itu satu hal. Yang kemarin kami baru ada jumpa, itu heatsink punya bracket, heatsink punya tempat duduk skru tercabut. Sebab terlampau panas, dia tercabut daripada motherboard. Yang ini memang susah untuk kamu gambarkan kalau kamu bukan technical person, tetapi bagi kami ini satu perkara yang serius. Hampir tidak ada kedai yang terima untuk buat. Kalau tidak ada kedai yang terima untuk buat, kan sudah tentulah kamu tiada pilihan lain melainkan buat pembelian yang baru. Contoh device yang baru lah. Kan nasib pada masa itu kan ada orang yang boleh buat. Kan ada technician yang boleh buat itu orang cakap ini rare punya case. Jadi cara untuk prevent overheating kan sebaiknya kamu buat cleaning. Bila mau buat cleaning tu setahun 2 kali. Untuk yang laptop habis warranty, boleh sudah buat sendiri. Warranty laptop baru selalunya 2 tahun kan. Yang kedua yang menyebabkan ini laptop off sendiri ialah masalah operating system. Operating system ni ialah Windows, Chrome OS, Mac OS, Linux. Dia lah tu kan. Ini semua ni operating system lah. Ini sistem operasi yang kita gunakan di dalam kita punya laptop ni. Jadi bila ada masalah dengan ini, kan dia blue screen ke, dia keluar error ke, dia tidak dapat boot ke, kan dia pop up itu notification yang kita tidak kenal ke, apa saja masalah dia lah kan. Segala perkara yang berlaku yang memang luar biasa kan, yang kamu tidak biasa nampak, itu boleh dikategorikan sebagai masalah operating system. Bila terjadinya begini kan, dia pun akan menyebabkan dia pun akan menjadi salah satu punca yang buat itu laptop auto off atau auto shutdown. Ini masalah operating system. Untuk prevent ini daripada terjadi, untuk prevent daripada masalah operating system ini terjadi, kan kita kenalah tahu cara menggunakan ini laptop dan tahu apa yang kita buat. Kan sebagai contoh, perkara yang selalu menjadikan ini masalah pada operating system ialah kita download perkara yang kita tidak tapis, kan maksudnya kita download di mana-mana saja, walaupun ada notification yang mengatakan download tu ada virus, tapi kita still proceed. Itu satu kan, dia boleh attack itu operating system, maksudnya virus lah. And then yang kedua, kita tidak tahu apa yang kita klik. Kadang-kadang masa ini software installation, masa ini game installation, dia ada tulis di sana setup. Bila kita tekan setup kan, dia ada tulis sana beberapa prompt kan, beberapa prompt Windows tab ni yang kita nampak sana, yes, cancel, back, begitu saja kan. Jadi kita selalu klik kan,
selalunya manusia ni atau pengguna ni dia akan klik yes, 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 kan dia tanpa dia tidak ada baca apa yang dia klik tu, kan dia rasa itu cuma uh, apa orang bilang step by step untuk installation. Okay, sebenarnya ada software yang kita tidak nampak, kan, yang dia sudah bagi tahu di notification tu perlu install. Okay, dia sudah kena tick sedia, tinggal kita tekan next tanpa kita baca dan habis. Kan itu software memang termasuk di dalam kita punya operating system sudah. Okay, apa lagi penyebab masalah ini operating system? Ini Windows update. Ini update yang tidak komplit, kan selalu kena interruption. Ini pun akan menyebabkan ini operating system jadi masalah. Okay, langsung tidak buat Windows update pun sama juga, kan ini pun akan menyebabkan ini operating system ni bermasalah juga. Okay, yang ketiga, ini masalah motherboard. Kalau ada masalah motherboard, kan itu motherboard tidak stabil ke, kan apa saja masalah-masalah motherboard ni lah yang melibatkan motherboard, kan dia ni memang technical kalau dia explain, saya pun dah tahu apa saja masalah yang melibatkan motherboard. Dia mungkin berpunca kepada masalah ni auto shutdown ni. Okay, dia mungkin berpunca menjadikan ini laptop ni auto shutdown. Kalau itu motherboard panas, kan sudah tentulah dia akan power off juga itu laptop untuk prevent daripada itu motherboard terbakar. Okay, jadi kita kena tahulah kan, bila ini auto shutdown ni berlaku, dia ni bukan perkara yang remeh-temeh, ini memang perkara yang serius. Kita kena bertindak segera. Maksudnya bukan on dia balik, kan, bawa lah pergi kedai komputer, kan, sebab yang ini dia bukan basic repair. Okay, ini kita kena buka dan cek, dan baru kita dapat sahkan apa yang perlu repair atau replace. Dia bukan basic. Ada beberapa perkara basic yang kamu kena tahu, tapi yang bab technical tu saya bagi tahu juga, kan, walaupun kamu tidak ada knowledge, tidak ada ini tools dan sebagainya. Okay. Dan seterusnya ialah ini masalah bateri. Ini memang common. Okay, ini memang common. Kalau kamu punya bateri di dalam tu sudah degrade, dia sudah rosak, kan, dia punya kitaran cas tu pun sudah bertambah, bertambah, kan, dan itu akan menyebabkan ini laptop ni sendiri off, automatic shutdown. Okay, sebab apa? Sebab ini bateri ini kalau dia sudah tidak berfungsi, kan, dia akan memberi gangguan lah. Dia akan memberi gangguan kepada ini laptop ni, seterusnya akan tutup ini laptop punya power. Okay, dia lebih kurang macam tu. Jadi untuk kita troubleshoot bila ada masalah bateri ni, kan, mungkin kamu kena bawa pergi sini, kita kena keluarkan bateri, kita kena masukkan ini charger, kan. Selepas tu kalau masih juga tidak ada tanda-tanda untuk hidup, kan, kita mungkin keluarkan CMOS bateri, kita pasang balik, kita discharge. Dia macam begitu saja. Okay, tapi dia memang melibatkan masalah bateri, antara CMOS bateri atau bateri, kan, memang salah satu ni boleh jadi penyebab auto shutdown juga, kan. Cuma punca yang paling utama di sini ialah ini overheating. Bila ini overheating, bila ini laptop sudah panas melampau, kan, hardware-hardware yang di dalam laptop tu sudah mula terkesan satu persatu. Bateri yang baru beli sudahlah mula sudah mau kembung, kan. Bila kembung, kita akan nampak di kita punya keyboard tu. Itu bateri kembung. Okay. Jadi bila kita buka, kan, lepas tu kita tidak keluarkan itu bateri, kita pasang balik itu casing, tidak dapat tutup sudah sebab dia memang kembung. Okay. Dia memenuhi ruang di dalam tu. Jadi ini bateri ini, kan, cara untuk jaga dia ada. Saya sudah kongsi banyak kali, kan, dan mana-mana yang terlepas pun terpaksalah kamu pergi kami punya website sana, www.teratech.com. Kamu bolehlah tengok di sana cara penjagaan bateri, sangat senang. Okay. Dia punya kesimpulan cara jaga dia tu, jangan charge itu bateri dari kosong. Maksudnya jangan tunggu itu bateri habis kosong baru kamu mau charge lah. Okay. Sebaiknya kamu charge lah bateri itu pada 5% atau 10%. Boleh masuk charge sudah, sehinggalah dia penuh. Selepas penuh kena off balik itu charger. Okay. Ini ramai orang tidak tahu. Jadi dia rasa dia tahu apa yang dia buat, kan,
nanti dia punya bateri balik-balik rosak. And then dia mula tunjuk kedai sana, kedai sini, kedai itu punya kesalahan kan, sebab dia tidak nampak yang dia ni gunakan dengan cara yang salah. 21250 sen Limca siapa ni ya? Hmm, alah, cek dulu. Siapa nih? Fatwa 5. Oke, kita sambung balik. Ada yang transfer tapi tidak ada share ini receipt. Oke, kita sambung balik tentang ini bateri kan dia ada dia punya cara penjagaan. Dia punya cara penjagaan tidak susah, tidak tidak serumit atau tidak complicated. Nah, cuma kita perlu disiplin saja. Oke, sebab ya baru-baru ini saya baru power on laptop yang seminggu baru saya on. Oh, common. Hmm, 21250 sen.
Kaman. Hah? Siapa? Ya, ambillah. Boleh ambil sudah. Sudah saya inform dorang. Besok tuh orang datang. Oke, kita sambung balik kan tentang ini uh, laptop yang auto shutdown kan, cara untuk kita elakkan tadi yang pertama kan elakkan daripada overheating, yang kedua kan pastikan kita punya operating system tu tidak ada gangguan kan. Nanti saya bagi tahu balik macam mana untuk prevent tu semua. Oke, yang ketiga ini masalah motherboard kan, untuk elakkan ini masalah motherboard kena buat cleaning. Oke, yang keempat ini masalah bateri ya. Kita sampai masalah bateri tadi. Oke. Jadi untuk ini masalah bateri ini kan kita ada terima beberapa situasi di mana ini pelanggan kan dia bagi tahu kami yang dia balik-balik tukar bateri. Macam salah bateri itu pula. Dia balik-balik tukar bateri, kedai sana dia tukar tidak tahan, kedai sini dia tukar tidak tahan, kedai situ dia tukar pun tidak juga tahan. Last dia blame itu bateri sama itu kedai sekali dia blame kan. Mungkin sebab dia orang ni lah penyebab dia ni balik-balik tukar bateri. Okay, jadi kita pun dengar kan, kita pun dengar dia punya aduan tu, and then kita pun adalah kan buat perbincangan sedikit cara dia gunakan laptop macam mana kan. Rupa-rupanya cara penggunaan laptop dia tidak pernah tahu kan yang cara dia guna laptop ni sebenarnya salah. Okey, salah apa yang dia buat dengan laptop dia tu. Okey, saya akan ceritakan sekarang dan kamu coba tengok, kamu coba bayangkan, kamu pernah buat begitu kah, masih buat begitu kah, atau dulu kamu buat begitu sekarang tidak sudahkah? Okey, jadi apa yang pelanggan tu buat dengan laptop dia ialah dia letak laptop dia di atas tilam. Okey, dia letak laptop di atas tilam, atas kapet, atas bantal supaya senang dia kerja. Okey, itu menyebabkan laptop akan overheat. Bila laptop overheat, bukan saja bateri, yang lain-lain itu pun akan turut terkesan juga. Cuma tunggu masa saja. Tapi bateri ini dia mungkin memang tidak tahan sama haba lah. Kan, yang lain pun tidak tahan. Tapi siapa yang gol duluan, ini bateri yang gol duluan. Kan, jadi inilah satu kesilapan yang dia buat dan dia rasa itu perkara bukannya salah kan, dan dia tidak pernah ambil tahu. Bertahun-tahun dia guna laptop, dia letak di atas ini bantal, letak atas tilam. Okay, ini sebenarnya salah. Memanglah best kan kalau kita ni membuat kerja, mau main game apa semua kan, kita boleh letakkan di atas bantal, atas tilam kan, kita boleh relax-relax. Tapi itu menyebabkan terjadinya kesan buruk sama ini laptop. Okay? Dan apa lagi dia buat? Kan dia charge itu bateri, bila dia pakai itu bateri sampai habis, dia pakai itu bateri sampai kosong, sampai laptop dia tu mati kan, barulah dia sambung charge. Dia rasa itu cara betul sebab logically macam bagus kan, kasih pakai dululah, habis dia punya power tu baru kita charge balik kan. Jangan sikit-sikit mau charge, bagus juga kan. Dan dia punya penyebab dia tidak mau bateri itu rosak dan dia tidak mau charger dia itu rosak sebab charge balik-balik. Itu yang dia punya apa orang bilang alasan untuk kasih kosong bateri dulu. Okay? Tapi sebenarnya itu cara yang salah juga kan. Tidak tahu di mana dia refer kan. Dia mungkin dia buat andaian sendiri, ikut logik sendiri kan. Dia tidak refer pada the right person. Okay? Itu yang menyebabkan dia punya bateri balik-balik rosak. Okay, dan yang lagi satu, ada lagi yang kita pernah terima, dia jarang pakai dia punya bateri. Bateri dia ini jenis yang di luar, main buka pasang punya. Okay, jadi dia tidak akan pakai.
kecuali masa dia perlu. Okay? Dia mungkin di luar daripada dia punya tempat tinggal tu, kan mungkin outstation apa semua, kan barulah dia pakai bateri dia tu. Dia mungkin 3 bulan 4 bulan baru dia pakai. 3-4 bulan sekali baru dia pakai. Akhirnya bateri dia ni terlampau lama tidur, terus tidur selama-lamanya, tidak sudah berfungsi seperti sedia kala. Okay? Jadi ini kesimpulan dia di sini sebagai pengguna komputer, elakkan buat andaian, kan elakkan ikut logik akal sendiri. Kamu kena refer the right person untuk penjagaan kamu punya laptop. Sebab kadang-kadang ini penjagaan laptop ni kalau ikut logik akal kan dia sebenarnya merosakkan laptop tu. Okay? Itulah dia tentang bateri. Dan ini bateri kalau sudah kembung, kalau sudah tidak dapat masuk charge, kalau kamu masuk charger baru dapat power on laptop, tanpa charger tidak dapat on, itulah dia punya petanda bateri rosak. Okay? Kalau kamu punya laptop ada kembung, itulah tanda dia bateri kembung di dalam. Sebaiknya carilah satu masa untuk buat bateri replacement, kasih prioritize, kasih utamakan itu dulu. Sebab kalau kamu keep on charging, kan itu bateri berisiko untuk meletup atau terbakar. Ada letupan kecil, letupan besar, kan dia letupan juga. Okay? Jadi itulah dia serba sedikit tentang ini bateri punya perkongsian. Okay? Yang kelima, hard disk atau storage. Ini hard disk atau storage ni kemungkinan besar rosak. Okay? Ini memang jarang berlaku disebabkan ini, tapi dia possible, kan? Dia possible, dia boleh berlaku. Sebab apa? Sebab ini hard disk ni, ini SSD ni dalam dia ada operating system, kan ada Windows. Okay? Jadi bila ini hard disk rosak, kan automatically Windows pun akan rosak satu kali. Sebab ini Windows disimpan di dalam hard disk. Okay? Dia semuanya related to each other. Okay? Jadi itulah dia 5 perkara yang menyebabkan ini laptop ni auto shutdown. Untuk prevent ni semua sangat senang. Tidak perlu ini bantuan juruteknik komputer. Kan ada yang kamu boleh buat sendiri, kecuali macam cleaning lah. Kan macam cleaning, macam format tu mungkin perlulah bantuan kami. Kan cuma ada yang kamu boleh buat sendiri. Sebagai contoh, ini overheating. Ini overheating laptop ni kan kamu boleh cegah dia dengan buat cleaning atau kan letakkan dia di tempat yang rata, kan, atau menggunakan ini cooling pad. Jadi ini akan prevent itu laptop daripada overheating dengan cepat. Okay? Macam masalah ini operating system. Apa yang kamu boleh buat untuk mencegah dia ialah ini kamu boleh download di tempat yang dipercayai, kan? Download di tempat yang selamat. Jangan sembarangan download, kan, sana sini. Lepas tu tengok perkara yang kamu klik yes tu, pastikan kamu faham apa yang kamu klik tu. Mau baca lah, kan, sebab ramai pengguna komputer di luar sana tidak termasuk pengguna komputer. Ini technician pun kadang-kadang, kan, yang dulu-dulu lah, yang saya punya technician dulu-dulu, dan kebanyakannya tekan next. Ada orang tidak baca. Bila ada error baru ada orang post tanya ini apa, itu apa. Ada orang tidak baca juga, kan. Sebenarnya itu error dia sudah bagi tahu sana. Invalid CMOS battery sebagai contoh, kan. Itu CMOS battery punya problem lah. Okay? Sebagai contoh di sana dia tulis ini no operating system not found, NTLDR is missing, kan. Apalagi ini no bootable device, kan. Ini semua dia error-error yang common. Okay? Jadi itulah dia 5 perkara yang menyebabkan ini laptop auto shutdown. Bagaimana pula dengan ini PC, kan. Ini PC dia lebih kurang sama juga, cuma ini PC ini kan kita kena ada satu tambahan yang nomor 6, kan. Selain daripada overheating, selain daripada ini masalah operating system, selain daripada ini masalah motherboard, masalah bateri, masalah hard disk, kan, kita kena tambah satu lagi untuk ini PC, masalah power supply. Kalau power supply itu tiba-tiba rosak, kan, dia akan interrupt itu komputer punya power lah, kan. Komputer akan auto shutdown juga. Okay? Itulah dia punya penyebab.
Okay? So untuk prevent ni semua, kan dia punya possible solution yang dapat menyelamatkan semua ni daripada terkesan ialah cleaning laptop. Kamu tengok kan, sebab pengguna komputer ni dia mula akan rasa terganggu bila dia punya laptop slow saja. Okay? Dia akan rasa mau buat, mau repair, mau upgrade bila dia punya laptop slow. Dia tidak akan pernah rasa terganggu bila dia punya laptop ni panas, tidak pernah service, tidak pernah cleaning, dia tidak berapa terkesan dengan inilah, kan macam begitu. Jadi sebenarnya ini cleaning ni kan untuk pengguna laptop, untuk pengguna komputer di luar sana, sebenarnya ini cleaning ni ialah perkara yang utama, yang pertama yang kamu kena prioritize dulu lah. Okay, yang kedua baru kamu buat ini prestasi dia. Okay, sebab tidak guna kalau itu prestasi dia cukup bagus, cukup pantas, cukup tinggi, tapi kamu punya dalaman kan internal laptop atau internal PC ini overheat, panas kan. Bila dia sudah overheat, panas, dia memberi kesan kepada motherboard, nanti motherboard kamu dapat repair atau tidak dapat repair, kamu sudah keluar ratusan ringgit untuk upgrade kan. Itu yang membazir kan. Membazir lah kalau kira di sana, dia ibarat satu pembaziran. Jadi sebaiknya kan prepare dulu laptop tu, kasih bagus-bagus dia punya suhu, kasih buang-buang dia punya habuk kan, kasih clean dia punya thermal paste, thermal pad, dia secure sudah 6 bulan yang pertama. Okay, 6 bulan yang kedua lagi, buat lagi kan, and then dia secure sudah 1 tahun 2 kali saja. Lepas tu kamu confident lah untuk upgrade ini SSD kan, untuk upgrade ini, tambah ini RAM, barulah confident kan untuk tukar GPU untuk PC kan, untuk angkat power supply yang lebih tinggi kan, confident sebab sudah buat maintenance. Okay. Okay, untuk yang mau order pembelian ini hardware laptop kan, seperti screen, keyboard, ada yang baru-baru ni kita ada post pergi Sarawak, beli charger. Okay, sebaiknya kamu terus WhatsApp saya, sebab kadang-kadang kalau kamu telefon bukan tak boleh, boleh juga, tapi masa kamu telefon tu kan, apa yang saya perlukan ialah itu laptop model number juga. Okay, ini laptop model number ni kita tidak boleh bagi tahu, macam contoh kamu ada HP Victus. Okay, contoh kalau kamu ada HP Victus, kita tidak akan dapat tahu dia punya actual price kalau kamu just bagi tahu itu kan. Contoh kamu telefon, bos saya mau cari screen HP Victus, ada kah? Okay, jadi HP Victus ni dia ada beberapa version kan, beberapa keluaran, beberapa type. Kita kena tengok dia punya serial number. Bila kita dapat dia punya serial number tu, barulah kita boleh cek stok dan harga dengan kamu. Okay, kita ada beberapa pelanggan yang belum datang ke sini pun tapi sudah buat deposit. Sebab kita dapat sahkan dia orang punya apa? Dia orang punya ini laptop punya keperluan ni. Laptop dia orang mau perlu screen, okay, WhatsApp kita apa yang kita perlu, model number, serial number, ini refresh rate kan, ini resolution, full HD atau HD, semua ni kamu kena bagilah kan. Jadi nanti kamu datang, tidak lagi perlu tunggu, stok kena cek kan, tidak lagi perlu pusing-pusing, sini tiada paksa pergi kedai sebelah lagi lambat kan, tunggu last tiada pergi lagi kedai sebelah, last satu hari cari kedai saja. Okay, jadi sebaiknya kalau ada masalah komputer tu kan, terus WhatsApp saya apa saja masalah dia kan, sama ada mau beli barang atau mau minta cek. Yang mau minta cek tu terus walk in sajalah, itu tidak payah book appointment, tidak payah deposit 50%, terus datang saja sini kan, and then bagi tahu dulu apa kamu punya problem kan. Nanti kita cek dulu, bila kita dapat tahu apa mau repair, apa mau replace, barulah kita bagi kamu harga. Contoh harga ada 100 kan, barulah kamu boleh deposit 50%, dia macam begitu. Okay, untuk yang mau beli ini barang-barang, kan, sebaiknya kamu WhatsApp dulu, WhatsApp terus saya punya number di sana
kan. Macam yang baru-baru ni ada satu pelanggan ni, dia call saya kan, dia mau beli ini screen untuk Asus. Okay, yang Asus ni pula kan, kalau kamu begitu macam tu saja, Asus ni dia ada banyak keluaran. Okay, Asus ROG, Asus ini banyaklah kan, A540M, banyak. Jadi kita tidak pasti, jadi kita mau perlukan kamu punya laptop model number tu dan serial number dia sekali, baru kita dapat cek actual price untuk kamu punya screen tu, dan dia punya stock status dan dia punya warranty sekali. Okay. Jadi bila kita sudah bagi kamu harga, kalau kamu setuju, okay, dan kamu deposit. Kamu deposit, barulah kita akan simpan itu stok. Sebab kalau kamu tidak deposit, itu stok sentiasa akan dibuka untuk dijual sama orang lain. Takut nanti kamu sampai, kau bilang hari itu ada stok, kan? Sekali tengok tiada booking. Oh, mau booking kah? Yalah, mau booking lah, booking with deposit kan. Kalau enggak, kita akan jual kepada sesiapa yang dapat dulu, sesiapa yang buat pembayaran dulu, macam begitu. Okay? So untuk booking kamu punya barang tu, kan kena buat deposit 50% dulu dengan kami. Seandainya lah salah, kan sebagai contoh kamu itu barang harga 500, okay, jadi kamu deposit lah 250. Sekali sampai sini itu barang salah, tidak sesuai, tidak ngam. Kalau ada, dan kena tambah duit. Itu kalau ada lain cerita. Kalau yang tiada tu, macam mana dengan deposit tu? Deposit tu kita akan refund lah, kan? Refund pada hari itu, pada masa tu juga. Tengok cepat atau tidak saja. Setakat ni semuanya berjalan lancar sebab saya yang pegang itu account. Okay? Jadi tidak ada delay, kan, sangat transparan. Okay, so begitu saja dia punya cara, kan. Begitu saja dia punya cara. Jadi pelanggan tadi itu tinggallah dia datang. Okay, dia tidak perlulah sudah pusing-pusing cari tempat repair atau replacement. Okay, dia tidak perlu sudah tunggu dia punya screen tu kena cek dia punya stok. Okay, cuma kan nanti kalau dia datang, kalau tidak ada tidak sesuai, kan, contoh konektor dia tidak sesuai kah, resolution tidak sesuai, refresh rate tidak sesuai kah, kan, baru kita quote dia screen yang lain. Okay, macam begitu. Jadi begitu juga dengan anda semua, kan, sesiapa yang mau buat ini replacement, mau buat upgrade dan sebagainya, kan, saya prefer melalui WhatsApp, sebab di WhatsApp ni dia senang kita rujuk balik sebab dia written, dia bertulis. Kan kalau melalui call ni memanglah ada call recording, kan, tapi antara written dengan verbal, paling bagus kita rujuk yang written punya, kan. Selepas tu kalau sudah WhatsApp saya, jangan kasih turn on itu disappearing message. Kalau kamu turn on itu disappearing message, kan, itu segala kita punya conversation tu akan dipadam dalam masa 24 jam. Okay, jadi bila ada dipadam, balik lagi kamu tanya soalan yang sama keesokan harinya, kan, saya pun balik lagi cari harga tu, sedangkan itu harga tu valid for 1 week, kan, bukan valid for 1 week, in 1 day, within 1 day hilang sudah tu harga yang kita bincang semua di dalam. Okay, so kasih turn off itu disappearing message bila ber-WhatsApp dengan saya punya number, kan, supaya senang untuk kita rujuk pada keesokan hari dia atau pada masa akan datang. Semua itu conversation, kan, senang untuk kita rujuk. Okay, antara beberapa device yang kita sudah terima ni ada masalah ini, black screen, no display, kan. Jadi apa yang kita buat, kita troubleshooting dia, kan, kita troubleshoot menggunakan ini external monitor, dan kita dapati yang di external monitor ada display. Jadi ini besar kemungkinan menunjukkan petanda kamu punya screen rosak, screen yang lama tu kena tukar pergi screen yang baru. Okay. Dan yang kedua, kita ada terima ini laptop yang overheating, yang memang panas. Memang baguslah, kan, dia terus buat ini overheat, jadi dia punya laptop tu secure lah selama 6 bulan sudah. Okay. And then balik lagi ada lagi masalah screen, ada lagi yang mau cleaning, kan. Itu memang biasa, kan. Ini screen ni kadang-kadang ini screen ni
dia tidak tahan panas. Maksudnya kan kalau kita punya laptop nih, sebaiknya kita jangan kasih sentiasa ada display. Apa sudah nama dia tuh? Sleep option enggak? Sekejap saya cek dulu balik. Power option, power and sleep setting. Oke. Power and sleep setting kan, bila kita tekan itu power and sleep setting, dia akan tulis sana when plug in, turn off after 10 minutes. Oke. Selepas 10 minit, screen akan automatically off. Oke. Lepas tu dia akan automatically go sleep selepas 30 minit. Okay? Jadi yang ini setting ni sebaiknya jangan diubah sebab kalau kamu pilih sana never, kan? Maksudnya never sleep lah, kan? Never sleep atau never turn off, itu screen dia akan panas. Okay? Sebab dia all time, kan? All the time display saja. Kamu kasih tinggal, kamu pergi makan, kamu pergi mandi, kamu pergi keluar berjoging, kan? Kamu biar ya kamu punya laptop tuh dengan dia punya screen terbuka. Itulah salah satu juga yang menyebabkan itu screen terkesan tuh. Itu screen terkesan sebab ini screen panas. Bila kamu biar dia berbuka macam tuh, kan dia akan jadi panas. Jadi sebaiknya itu power and sleep kasih biar dia dalam default setting, supaya at least kalau kamu ialah kan keluar daripada itu laptop ke apa ke, mau pergi sekejap ke, kan yang tidak perlu off laptop kan, biar itu laptop tetap on tapi dia punya display tu dia kasih turn off. Itu salah satu cara juga untuk jaga ini screen. Sebab ini screen bila lama-lama dia on, dia akan panas. Kan bila dia panas dia akan flickering, dia akan ini blinking, kan dia punya warna tu akan hilang-hilang, ada macam-macam dia punya petanda untuk ini screen ni. Sebab kita memang terima banyak ini masalah screen baru-baru ni. Ada yang tidak ada display langsung, satu kali disconnect and then connect balik, ini kabel problem, ada display tapi dia flickering, buat kita tidak dapat guna. Itu kita ada jumpa. Kebanyakannya yang screen yang selalu jadi begini ialah gaming laptop. Kebanyakannya gaming laptop. Kita tidak pasti, mungkin gamer spend satu masa yang lama kan di depan dia punya device, di depan dia punya laptop ni, dan itu laptop bekerja terlampau keras, kan bekerja terlampau kuat untuk power on itu game for best performance, kan. Jadi segala-galanya akan jadi panas. Bila jadi panas kan mulalah satu-satu akan terkesan, dia begitu. Battery replacement, kita ada buat battery replacement, automatic repair. Baru-baru ni kita ada terima ini automatic repair juga, kan. Ini salah satu petanda Windows rosak, kan. Kalau bukan Windows rosak, itu hadis atau SSD yang rosak. CPU kipas CPU bising, kita ada buat replacement juga. Kalau sebelum ni kamu punya laptop tu senyap, kan dia tidak ada bising macam kipas berpusing apa semua, langsung kamu tidak dengar lah, kan, yang dia masa dia tengah power on tu, and then pada satu ketika ini laptop ni dia punya kipas sudah mula bising, kan. Coba kamu jangan pandang ringan, jangan pandang remeh-temeh, kan. Kamu kena bawa ini untuk buat pemeriksaan fizikal, sebab itu sajalah satu kipas di dalam yang bertujuan untuk sejukkan kamu punya laptop. Kalau kamu punya laptop panas, kamu tidak akan apa orang cakap, kamu tidak akan terlepas daripada mengalami kerugian. Dia macam begitu kalau kamu punya laptop panas nih, sebab dia akan merebak. Nanti bateri kena panas, bateri rosak. Hadis kena panas, hadis rosak. Ingat hadis saja rosak, sama-sama itu data dia telan di dalam, kan. Sama-sama itu data tidak dapat ambil, tidak dapat akses. Nanti speaker pun akan terkesan, kan. Nanti motherboard pun akan terkesan disebabkan panas ni saja. Jadi kalau ada masalah kipas, ada bising, ada bunyi-bunyi, kan, terus hantar ke sini,
untuk kita cek itu kamu punya kipas. Dan kalau tidak pernah ini buat cleaning, hantar juga pergi sini untuk kita buat cleaning. Screen problem ada di sini, boot device not found. Kalau yang tidak dapat masuk ke Windows ni antara dua saja, software atau ini hardware. Yang ini hardware mostly related sama ini hadis, sebab hadis ni yang simpan ini Windows di dalam. Oke, kalau yang software memang related sama ini operating system. Jadi kena reinstall kan. Kalau tidak berjaya, artinya ini hadis kena tukar ke storage yang baru. Ada yang tambah RAM. Oke, ada yang tambah RAM, ada yang baru-baru ini kita punya pelanggan dia mau beli RAM sendiri kan. Nah, untuk buat pembelian RAM sendiri kamu kena tengok itu RAM punya details, dia punya speed berapa, dia SODIMM atau DIMM kan. Ada DDR3, DDR4, DDR2 kan. Nah, mau tengok tuh semua. Oke, kita tidak boleh simply macam upgrade ini RAM, terus beli yang paling tinggi, terus mau masukkan dalam kita punya laptop atau dalam kita punya PC. Itu semua tuh kalau ngam, kalau sesuai, sesuailah kan. Nah, kalau tidak sesuai, dia tidak akan ada display, black screen atau blue screen. Oke, sebab salah beli RAM. Stuck di logo. Oke, stuck di logo. Yes, kita ada buat juga. Maksudnya logo tuh logo kamu punya laptop tuh lah. Siapa yang pakai Acer kan, keluar tuh logo Acer stuck saja sana, dia tidak akan masuk. Itu pun related sama ini hadis. Related sama itu hadis juga. Ada mungkin hadis itu rosak, dia tergoyang, terkeluar daripada dia punya slot, ada habuk kan, atau dia punya Windows memang rosak. Adapter problem. Adapter problem ya. Untuk yang adapter punya problem, kamu kena tengok, tidak boleh sembarangan beli. Sebab ada baru-baru ni saya live, orang tu tanya, dia cakap kenapa dia punya laptop sebelum ni okay, bila dia tukar charger, dia punya laptop makin slow. Dia punya laptop macam 250 watt kan, dia pergi beli charger 220 watt. Tu kan jelas menunjukkan di sana yang dia punya charger yang dia baru beli itu tidak dapat memenuhi requirement laptop tu. Okay? Jadi kita kena tengok spek laptop kita tu. Dia punya voltage berapa, dia punya ampere berapa, dan berapa watt yang sesuai. Okay? 65 watt ke bawah ini normal laptop. 90 watt ke atas ini gaming laptop. Jadi kita tidak boleh power on ini gaming laptop menggunakan ini charger yang 65 watt. Kena tengok tu. Dapat on, mungkin dapat on, tapi laptop akan jadi slow sebab tidak cukup power untuk running. Okay? Dan lama-kelamaan akan rosak. Itulah charger punya apa orang bilang perkongsian. Kan kita tidak boleh beli asal masuk saja. Macam ini charger lagi, kita ada satu pelanggan, dia menggunakan ini charger telefon untuk power on dia punya laptop. Lama-lama dia punya laptop tu rosak. Okay? Dia mau jimat punya pasal, dia tidak beli ini charger laptop, kan dah tahu berapa saja dia dapat jimat. Okay? Atau dia memang tidak tahu, orang yang jual sama dia tu pun tidak bagi tahu, kan bukan dia punya masalah, and then dia pergi pakai. Dia pergi pakai ialah dapat power on, tapi lama-kelamaan akan rosak. Okay, bateri akan rosak sebab itu power tidak stabil. Okay, lain daripada itu ada keyboard dan touchpad problem di sini. Okay, kalau kamu punya keyboard tertekan sendiri, kan itu petanda keyboard kamu bermasalah. Touchpad, kalau touchpad tidak berfungsi, kan ada kemungkinan driver atau hardware itu sendiri, touchpad cable. Okay, itu pun kita ada buat di sini, kita ada repair juga. No display, GPU overheating. Okay, untuk yang hinge problem kita ada buat juga.
kan ini hinge nih ialah dikira ini laptop punya engsel kan. Jadi ini hinge ni lah yang menghubungkan antara ini screen dan ini keyboard. Bila ini hinge rosak, tercabut atau longgar, kamu akan ada kesukaran untuk buka tutup kamu punya laptop tu. Okay, so untuk prevent ini daripada terjadi, kan kamu kena tahu cara penggunaan laptop yang sesuai, cara handle laptop ni. Ini pun kita ada terima juga baru-baru ni, kan pelanggan buat aduan, sana sini dia pergi kedai, sana sini juga tidak dapat fix dia punya hinge tu. Maksudnya dia orang sudah fix tapi datang lagi balik. Jadi satu kali kita tanya macam mana dia pakai, rupa-rupanya semua cara yang selama ni dia pakai itu salah. Patutlah hinge dia cepat rosak. Okay? Salah satu ada beberapa perkara di sana yang menyebabkan kamu punya hinge ni cepat rosak. Kan salah satu ialah ini material. Material ni dia memang tidak berkualiti. Kan bila dia tidak berkualiti, dia akan cepat pecah. Ini hinge ni besi. Okay? Lepas tu ini besi ni diikat sama badan laptop yang plastik dan diikat menggunakan skru. Kan? Jadi bila ini badan laptop plastik ni jenis yang bukan heavy duty punya kan, yang nipis, yang senang patah, yang senang pecah kan, tidak berkualiti, dia tidak akan dapat tampung ini beban atau geseran daripada gerakan laptop ni. Kita buka tutup kan. Lepas tu itu hinge yang melekat di lantai laptop tu, itu lantai tidak akan dapat menampung ini pergerakan besi ni, pergerakan hinge ni, dan berat itu screen dia tidak akan dapat tampung. Okay? Jadi from time to time last dia akan patah atau tercabut. Okay? Dan yang kedua kan ini hinge ni dia akan, kalau kamu biar kamu punya laptop terbuka dan tertutup dalam jangka masa yang lama pun akan menyebabkan kamu punya hinge ni rosak. Okay, sebab apa? Sebab ini engsel ni dia akan dibuat daripada besi. Jadi dia mestilah ada bahan yang menyebabkan terjadinya hakisan pada ini hinge ni. Lama kelamaan dia akan rosak. Okay. Yang ketiga tentang ini laptop yang bermasalah dia punya hinge ialah disebabkan dia jatuh. Jadi untuk elakkan kamu punya laptop ni daripada terjatuh, kan pastikan kamu tengok itu casing laptop. Kalau kamu guna itu bag, kan pastikan itu bag, itu zip tu tidak ada koyak, tidak ada terlepas, kan pastikan itu zip berfungsi dengan baik. Sebab saya pernah nampak pelanggan tu dia masukkan laptop dia dalam bag, lepas tu dia kasih letakkan dia punya bag di belakang, and then dia pakailah macam biasa, and then bila dia berdiri laptop tu jatuh. Rupa-rupanya kan itu zip bag rosak. Dia tidak tahu. Itu zip bag dia tarik dari sini pergi sini, okey. Kan rupa-rupanya di sini boleh buka itu zip terbuka, okey. Jadi laptop dia jatuh, pecah. Okey, yang nombor 4, kalau kamu laptop tutup laptop, buka dan tutup laptop hanya pada satu sisi, kan itu pun akan menyebabkan hinge tu terkesan. Okey, jadi sebaiknya peganglah pada kedua-dua sisi, kedua-dua penjuru laptop ni. Kalau kamu tutup sama satu sisi saja, okay, dia akan sengit lah. Dia akan sengit. Bila dia sengit, nanti salah satu tu akan rosak. Dan yang kelima, bila kamu angkat laptop dengan pegang dia punya screen, kan, itu pun akan menyebabkan itu hinge rosak. Okay, sebaiknya kamu peganglah dari bawah, okay, macam angkat baby begitu, supaya dia tidak jatuh atau tidak cabut dia punya kepala, kan. Kamu angkat dia dari bawah. Itu sahaja tentang ini hinge. Dan hinge ni dia akan terjadi sama ada laptop ni berada di tangan kamu atau di tangan technician. Kalau di tangan kamu dia terjadi, itulah dia punya cara-cara penjagaan, cara-cara pencegahan dia. Okay? Kalau di tangan kami dia jadi disebabkan dia lama tidak pernah kena buka, kamu hantar untuk buat cleaning. Satu kali kami mau buka untuk buat cleaning, kan itu hinge tercabut. Dan kita tidak dapat elakkan sebab kita kena buka juga skru untuk buka kamu punya laptop. Okay? Salah satu perkara yang menyebabkan dia hinge ni bermasalah ialah bila skru ni kena buka. Tapi kita tidak ada pilihan, kan, kena buka lah tu skru baru dapat buka laptop. Mana dapat itu laptop bukan digam menggunakan double tap atau apa, kan, dia menggunakan ini skru. Okay, dan itulah dia tentang hinge laptop. Dan hinge ni kalau kita tidak baiki, lama kelamaan dia akan menyebabkan masalah screen juga. Okay, sebab dia paling hampir dengan ini screen. Satu kali tengok rupanya lagi
dia akan memberi kesan sama kita punya casing-casing ni pula. Casing bawah, casing atas, casing screen kan. Ini semua ni kita ada buat replacement juga ada jual. Cuma kamu kena bagi kamu punya laptop number details kan barulah kita boleh cek apa casing yang sesuai untuk kamu punya laptop tu. Keyboard problem, macam yang kita ada sekarang kan ini keyboard problem. Keyboard ni dia ada bermacam jenis kan. Dia ada ini RGB kan, dan kamu kena tengok juga itu language keyboard kan. Kadang-kadang ada yang pelanggan bagi tahu saya lain yang ditekan lain yang keluar dia cakap. Okay, jadi ini caranya kamu kena tengok itu language keyboard language. Okay, pastikan dia di United States bukan United Kingdom, US lah bukan UK. Okay, pastikan dia macam tu. Kalau kamu terpilih yang UK punya kan dia akan menyebabkan itu laptop lain yang ditekan lain yang keluar. Okey. Nah, bang ada tips kah untuk dapat speed? Oh ya, ini saya pun cari. Saya pun baru mau cari tentang ini. Macam mana kita mau dapat ni 4G punya di tempat yang terpencil ni, kan? Ngam juga kau remind saya. Oke, kalau tengok di sini, ya kalau mengharap Starlink mahal betul ya. Kalau tengok di sini dari SIM card juga, dari SIM card. Kadang ini SIM card, kadang satu operator kuat di kawasan ini, yang lain dia lemah. Coba tengok SIM card lain punya reach macam mana, dapatkah? Okay. Dan diorang bagi tahu di sini juga, ini plan dan kuota, kan? Ini plan dan kuota yang betul jadi faktor juga supaya ini kita dapat sampai ini 4G punya speed. Kalau di kampung memang susah sikit lah, karena memang ada susah sikit untuk kita dapatkan ini kelajuan yang macam yang di bandar. Sama juga kena, dia terkena sama saya juga. Farid D, oh tentang ini mau bagus refer sama kedai telefon lah bos. Sebab ini saya pun dua-dua 4G ya. Ini saya pun tidak berapa pasti macam mana kita mau lajukan, macam mana mau dapatkan speed 4G ini. Sebab saya pun terkena juga macam ni. 12 Mbps, U Mobile ya. Kan dulu saya pengguna U Mobile ni, bila di kampung dia slow. Saya tukar pergi Selcom. Sekarang pada masa tu Selcom okey. Bila ni Selcom gabung sama Digi terus KO balik kan jadi saya pun pening juga. Tidak pasti juga apa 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 yang sesuai. Iya, macam kena scam, betul. Pandai slow tu pandai slow tu line.
Siapa-siapa yang belum ambil itu Amek yang di sana tuh? Oh, oke, sekian itu saja perkongsian saya pada hari ini. Masa pun tidak berapa mengizinkan. Terima kasih kepada yang sudah join, terima kasih kepada yang sudah stay dan support daripada Anda semua. Kita akan berjumpa lagi dalam video live seterusnya. Insya Allah saya akan kongsikan lebih banyak maklumat lagi tentang ini, penjagaan komputer, penggunaan komputer, pencegahan daripada ia bermasalah, dan kalau dia ada masalah apa dia punya penyelesaian tu. Okay. Dan jangan lupa untuk follow. Jangan lupa untuk follow kami punya account ni. Kami ada ini account ni TikTok. Kami ada di YouTube dan ada juga di Facebook. Dan paling penting sekali jangan lupa untuk save saya punya number. Kan di sana yang tertera di screen tu kamu save saya punya nama sana, Rizwan Teratek Karamunsing. Dan Assalamualaikum semua. Jumpa lagi.